Horas madita salut na damang dohot dainang na omongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jamita di minggu Advent na waduahon mananay siang Lukas 7 ayat 1 ayat 8. Songonoma hatana. Pasupuluh 5 tahun hina rajahon ni Kaisar Tiberius uju potis latus manggonggomi luat Judea. Ditiki ni akar raja na opaton si Herodes di luat Galilea, si Filipus dong anna saama di luat Iturea dot Trakonitis, si Lisanias di luat Abilene. Uju si Hanas dohot kayapas si tuan ni malim Roma hatan dari batatu si Johannes anak ni Sakarias di Halongonan. Gabe ditobot ibana masadok luat humaliang batang aik Jordan di jamitahuma padidion hamubau ni roha lahu pasisaho dosa hobartu na tersurat di buku perjamita ni panurirang jisaya suara ni nama Jojo di halonganan pature hamuma dalan ni Tuhani paorno pamuma si dalan nana iku gohado nasa rura jala si parejeto do nasa doluk dohot betul-betul si patigoro do na bekuk jala si paresdoso do na marbuki-buki jala idaun ni nasa daging doa-doaun nasiat debata ima sahatna urine na holongan di bagasa tuata Yesus Kristus hamu marasing do dihalak batu duhul akalas ni roha molo jupang minggu Advent jala tutu marasing do sian akana bulan nauta bulus taingok mai disaluhut nasa nata ulahon di bagasa pratikis sinoengon. Hari Minggu potari marai tait di gereja 2 hari seminggu alai mau di Rabu tari sei retari talau mengulang pertanyaan soni selas marohata di na macakon aroroni tuhat tahun ima manopot ari haheon na arong do sidalihan laho tumopot di bata marhite akka pangulauta di bagasa bulaun alai talabati mai dohot dias ni rohata ati pe gurang dan naing siya dopata di bagasan tikiawan urin itu hatta di bagasan tuata Yesus Kristus tondo di obas advenon jala topet adven paduahon marapem meta sonari selama adven ma di tasaluhna madok mulati meta tu debata nang patarwo kita bongot tu minggu adven sadayon alani di bawah minggu Advenodo di hita lahom mangaradi haroron itu hani di bagasan pakirimun dami holon roha do las ni roha ni debata hobartu jojo di kanuk minggu Adveni uran itu hatta idu jojo ni si Johannes pedidi di trupu jamita sadarion paturi hamu madalan di Tuhani pahorno pamu masih dalan hata na somal do tapi ke dalan di ngulun rekod do dalan ni ta laho mangyahe sia hatta tengkas turuhan molo lau tu sada luat na uli dalan na boi dalan na pinomat mar sepeda motor apa nih alai molo so dengkat tu dalan rodo lo so de roha mana bu tu tai alai molo songoni do rumang ni dalan ni ikut do bongoton hutai dang sai terbahis sudah dalan boi bulusan di sepeda motor ditiki marhubas sami saluhutna mana kita namarnya apa di bagasa tikion saduk tarpasita ma dalam laut Indonesia debata di perdalata ido ubai semarosaha hita asabui lubus marharu tu debata ido nah tapasita di bagasan ngoluta urin tu hatana perjolo padidion hamu bau ni roha lau pasi sahod dosa arkaro padidion na badia nang tacalo marhite hudia jala dang terdidi hita gabi napunan di debata jala akan yang terdiri di bagasa gorni di bata ama anak lo to di berubah dia tang sarobang be dohot protibion unang marha persiaun narumar libi maralo tu persiaun ni ala Kristen ala ikon marha persiaun napolim mahita tuhatan di bata domu tu padidianon ikon jamot do kuriata isarana takas do poda persiaun ya kabipi taringo tu padidion ala itu budu gudang pangatusir di hala Kristen taringo tu padidion arong doi baptis ulang baptis selam baptis percik dohot lana asing anggo duria tahu ke bisa ada dopa di dioni hopartu inarikot ni bibelta molodang
nunga tardidi sian huria na asing dak pola rekok be di dia tadi huria ta alai patu paota maka tidak kona bersiau tu nasida lahu papi tahun habersiau na bolo gabi ruasnya gabi biru nasida jala somal do tarok molo padiun nama dia dung bulat segari jar Roma aka tutur dohot tulang mabon ulos dohot sibir ni todi dung Roma aka todong madok kata nunga mangalap guar ibana sejoron dewata dada holan na mangalap guar alai padi dia nuari guar ni dewata ama anak dohot todi propadi asa dohot na tardidi i panean di haracau ni dewata sadok padi dia nama dia merlapatan pemasuk kita tu persauran di bagasan Kristus Yesus padua hita pature dalan ni Tuhani uran itu hata diganup pertikian do diganup inganan do jamita si Johannes padi dion patu begi hota alai dada holan na patu begian laus dohot do hita di bagasan na alai dada holan na pangula di huria alai do ruas ni huria majau namu bau ni roha jamita ni si Johannes padi dio dada hola ruas ni huria so ni panggong komi do taka perkuasa di portibion alai tarjau do hita mas suaraon hamu bau ni roha i do paturi dalan ni Tuhani do na do dalan Tuhani imar hatta bi pasawata do ganug gulmi ni ngoluta di portibion asa sarud na padudo dalan lo mo ni rohan ni Tuhani akpen padua onon maju hita parade dalan ni Tuhani mamarhiti pakirimon na mangulu jala hapersia pabuar roh di Tuhani manopot bangsona biasa yang aron unang adong di bagas rohata maka bati macak kona roh di Tuhani unang adong kosong elat gijang ni roha alai dame na siat debata miat di rohata urin itu hata haluan na siat debata roh ni Yesus tu bertibion mabuan haluan dame dohot las ni roha asal ngapa ma di batana di gijang dame ma di tanah on dia kacol ma hawalomani itu ede pemujian di seru-seruan mana-mana mu Yesus na seorang di huta Bethlehem sudah nang terdiri di bagas seguar ni Tuhan Yesus ikut dakwatan abdahun orang ala asini rohani di batado ubahin malua ita dada ala ni guguna haba dia uta tu akka halak nang wacalo haloni gabir radi paubah roha mubesian akka pangalahon na diling tu hai baruon tahu 2000 besar di guari aku bedo tahun pemberdayaan marlapata doyasa sudah ruas ni huria nang parhaluna isak margogo berdaya mangiahe ngulu nai baru margogo tu hamu bau ni roha jaradang di bagasan aporsiam na tutu sudah ruas ni huria iko berdaya lahu mangiahe ngulu nama noktong na pinaradi ni Yesus Kristus hamu porsiaun namar situ tu parade dalam ni Tuhani marsiohot jala somo bauba maka porsiau Tuhani asa ngodo nama kirim patongan di bata pangaramoto ni bata do tamu bau ni hima ikut jupang di hita suang songoni do nang holong di roha ikum maprabuwe do holong di rohai do to di borbodia las udut tu sima do las ni rohai ikut jupang las ni roha dia ka nama ko porsiai ibada ati pese bata mangadopi hama olon ni goduon uren itu hatala ni hamu aka dongan nai na holongan nama ragam do aro itu ani Yesus tu ada di bata na sinuru tu bertebion hopartu nang disurak ko di badan narubi ima daro disuruh di bata tu bertebion lau mangaradi angolua tu aka na porsi ajar nang macalo badan ni di bata songo di turbo epistel ida masuru aku ma suruh aku asa dipadiri dalam dijoloku dan itu pumaro tu mopot corona Tuhan na di luar muna dohot suruhan ni perpadanan na hina lungut kot muna ida ma suruh aku asa dipadiri dalam dijoloku na Roma ibana ninda Jehovah Zebaot las Tuhan Yesus do dalan hasil tonga do anggulu dang adong na satu ami iya so marhide sian ibana alane irikot do bangun roha malam-malam harro ni Tuhani ido ba dipilih topik ni samitan buba maradi dalan ni Tuhani hamu bangun ni roha tarida marhide na paling gatot dalan ni Tuhani taparadi marohat tamanomu ibana di bagasan hapersian pakirimon dame dohot holong nalas roha jelatan tadi koma akan mengabati hita baru-baru Tuhani alai ragam do akan mengabati di hita parade dalan ni Tuhani halsul holom helat late do akat nasing alai ikut tau dah hutur di asa tiur dalan ni Tuhani manopot tita
Par nggak mau tadi haroron itu Yesus pedua halion ibana do membuat kita tu pakiri mo cara unang bobo nosak kita saduk tataga maharor itu hani tutudo ibana ro saya marmudia mahatan dari wata di tengah-tengah ta amin.